Ass-agi ad nhedder ɣef wawal Ṛebbi. Di lebda ila wawal Ṛebbi. Sidna Ɛisa d awal Ṛebbi. Aṭas i yumnen Sidna Ɛisa yusa-d sɣur Ṛebbi. Llan wid iḥesben ila d nnbi, lameɛna Ṛebbi deg wawal-is issefhem-aɣ belli Sidna Ɛisa ila d mmi-s. Segmi ihedder zik s lenbiya i lejdud-nneɣ, seg lweqt ɣer lweqt, s iberdan imxalfen, ihedder-aɣ Ṛebbi deg wussan-agi ineggura s mmi-s. Nni irra d lweṛt leḥwayeǧ akk, s yexleq ddunit diɣen. Imi netta d aceɛceɛ lɛaḍima Ṛebbi, d ccbiḥa n yiman-is. Diɣen isbedday leḥwayeǧ akk s wawal n tazmert-is, mi yuqem azizdeg n ddnubat, iqqim ɣer uyeffus n lɛaḍima Ṛebbi, deg imukan iɛlayen. Acu ɣef i aɣ-iceggeɛ Ṛebbi awal-is? Awal Ṛebbi, yeɛni Sidna Ɛisa, yusa-d ad aɣ-issefhem lmaḥibba Ṛebbi fell-aɣ, imi yebɣa ad aɣ-yerr d warraw-is. Diɣen, Sidna Ɛisa yusa-d ad aɣ-issefhem lǧuda Ṛebbi, imi yebɣa ad aɣ-yefk sɣur-s mkul lxir. Yusa-d diɣen ad aɣ-issefhem tazmert Ṛebbi, imi yezmer ad aɣ-isellek seg ufus n Cciṭan. Awalen neɣ imeslayen sfehmen-aɣ ayen yellan deg wul. Ayen yesɛa Ṛebbi deg wul-is fell-aɣ iban-d s tisin n Sidna Ɛisa. Ulama ila d mmi-s Ṛebbi, yuɣal d lǧetta, yeɛni ilul-d am nukni, izdeɣ gar-at ddunit iwakken ad aɣ-issefhem lmaḥiba yesɛa Ṛebbi fell-aɣ. Dɣa, akkagni nesɛa awal Ṛebbi ittwaketben, nesɛa diɣen awal Ṛebbi ittwaḍehren deg lǧetta, yeɛni Sidna Ɛisa yuɣalen d argaz. Lameɛna imi yella d mmi-s Ṛebbi, yuɣal d argaz mebla ddnub, akken ittwakteb, neẓra lɛaḍima-s yeččur s nniɛama d tidet. Di lebda ila wawal. Uqbel Ṛebbi ixleq ddunit, Sidna Ɛisa yella. Yis i yella kulci, mebla netta ur telli ula d yiwet lḥaǧa deg wayen yellan. Ihi, yis i nettwaxleq, yis i tettwaxleq ddunit. Di lebda, kulci ikemmel. Ulac ayen ixeṣren, alaxaṭer Ṛebbi d Ṛebbi i t-ixelqen. Lameɛna, tusa-d ddnub. Ittwakteb Cciṭan yesɛa tiḥila nnig akk luḥuc nniḍen. Yebɣa ad yessexṣer ccɣel Ṛebbi, alaxaṭer ila d aɛdaw Ṛebbi. Ijerreb bunadem deg lemfaṣel-is i yexleq Ṛebbi. Ṛebbi yebɣa bunadem s lemfaṣel-nni ad yeɛqel lxir Ṛebbi, ad ixdem lxir. Cciṭan ijerreb Ḥawa s umzuɣ. Teḥsis i wayen i s-yenna Ṛebbi d leḥram fell-as. Ijerreb-itt diɣen s tiṭ. Tmuqel ɣer leḥram-nni, yebɣa-t wul-is. Ijerreb-itt s ufus-is. Teṭṭef s ufus-is ayen yebɣa wul-is. Akkagni ddnub. Ajerreb mačči d ddnub, lameɛna mi ara nettwaɣleb, mi ara neṭṭef, neɣ ad neḥsis, neɣ ad neṭṭil ɣer wayen i d-yenna Ṛebbi d leḥram fell-aɣ, ittuɣal-aɣ d ddnub, ama d tukerḍa s ufus, ama nettak ameẓẓuɣ i yimeslayen n dir neɣ i lekdeb, ama nettak tiṭ-nneɣ ad nferrez ayen icemten. Mi nettujerreb d ddnub ḥaca ma nettwaɣleb. Ddnub ikeččem ɣer ddunit imi Ḥawa tettwaɣleb s tiḥila n Cciṭan. Nukni ilan d arraw n Adem, ad nettwaqqes akk s ddnub-agi. Ɣas mi neḍlem, nennufeq ɣef Ṛebbi, ala xaṭer ula yiwen ur izmir ad yini ur idennib ara. Ṛebbi yebɣa ad aɣ-yeɛfu, ala xaṭer iḥemmel-aɣ. Daymi d-iceggeɛ ɣer ddunit win ilan d ṣṣifa-s, Sidna Ɛisa ilan bla ddnub, iwakken ad aɣ-yessefhem mačči s imeslayen, lameɛna s tudert-is. Sidna Ɛisa ilan bla ddnub, acḥal yebɣa ad aɣ-yerr ula d nukni deg ṣṣifa-s, ad aɣ-yerr d warraw-is. Ittwakteb i yigad irkul iqeblen Sidna Ɛisa, ifka-yasen tazmert ad uɣalen d arraw Ṛebbi, yeɛni i yigad yumnen s yisem-is. Ṛebbi iṣfa, ila mebla ddnub. Iwakken ad nili d arraw-is, ilaq ula d nukni ad nili mebla ddnub. Daymi Ṛebbi iceggeɛ mmi-s Sidna Ɛisa, ilan di ṣṣifa-s, mebla ddnub, ad iddem lɛaquba n ddnub f iman-is. Ddnub-nneɣ. Ṛebbi yenna-d, mebla asmir n yidammen ulac leɛfu. Sidna Ɛisa yefka-d idammen-is iṣfan d lefdi ɣef ddnub-nneɣ. Ittwakteb win ur nessin ara maḍi ddnub, Ṛebbi irra-t d ddnub fell-aɣ. iwakken ara nuɣal yis d lḥeqq Ṛebbi. Ḥessiset i yimeslayen-agi. Sidna Ɛisa, deg-s i nesɛa lefdi, leɛfu n ddnubat-nneɣ. Netta d ṣṣifa Ṛebbi ur nettwali wara. D amenzu ɣef kul lxelq. Yis ay ttwaxelqent leḥwayeǧ akk yellan deg igenwen d lqaɛa. Tid i yettwalin d tid ur nettwali wara. Yeɛni lekrasi, igelliden, lḥekwam, lɛalamat d tezmar. Kulci yettwaxleq yis diɣen i netta. Ila qbel kulci, kulci itbet deg-s. Netta d aqerruy, lǧetta, yeɛni n tajmaɛt. Netta d lebda, d amenzu i d-ikkren seg lmegtin, iwakken ad yili d amezwaru di kulci. Lxaṭer yebɣa Ṛebbi ad izdeɣ deg-s kul lkamla. Ibɣa yis ad ifru kulci s yiman-is, ayen ilan ɣef lqaɛa d wayen ilan deg igenwen, imi yis i yuqem lɛafya s idammen n ṣṣalib-is. Lɛalamat-agi ttwaketben iwakken ad tamnem belli Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, d Mmi-s n Ṛebbi. Mi tumnem, ad tesɛum tudert s yisem-is.